Nowenna do świętej Filomeny. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Prosimy Cię, o Panie, uprzedzaj nas swoimi zrządzeniami we wszystkich naszych poczynaniach, aby wszelka nasza modlitwa i czynności zaczynały się zawsze od Ciebie i tak jak przez Ciebie rozpoczęta, przez Ciebie też była skończona. Amen. Boże, wysłuchaj mej prośby o pomoc. Panie, pośpiesz mi z pomocą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzień szósty. O czysta Dziewico i niepokalana Męczennico Jezusa Chrystusa, święta Filomeno, z pełnym oddaniem klękam przed Bogiem i przed Tobą, którą wybrałem za swoją pośredniczkę i miłującą patronkę, abym mógł być zaszczycony Twoim wstawiennictwem u Twego boskiego oblubieńca, Jezusa Chrystusa i Maryi, Jego Najświętszej Matki. Wiem, że oboje niczego Ci nie odmówią i proszę Cię z całym głębokim odczuciem mego serca, abyś spojrzała na mnie jak na jedno z Twych dzieci i wzięła mnie w obronę przed mymi nieprzyjaciółmi. Zachowaj mi łaskę, abym do końca mego życia zachował swoją duszę czystą od wszelkiej skazy i ozdobił ją każdą cnotą. W szczególności chcę przyjąć z pełnym oddaniem memu Bogu wszystkie cierpienia, których zesłanie na mnie na tym świecie uważa za dobre, dla oczyszczenia przez to mej duszy i dania jej okazji do uzyskania pokuty za wiele grzechów. Pociągnięty Twą wspaniałą łaskawością, proszę Cię ze względu na Twe wielkie i doskonałe zasługi o wybłaganie dla mnie upragnionej łaski, której pokornie od Ciebie oczekuję, jeśli jest ona zgodna z wolą Bożą i z pożytkiem dla mego zbawienia wiecznego. Proszę Cię również o wyjednanie dla mnie pomnożenia wiary, nadziei, miłości i żalu za moje grzechy. Święta Filomeno, módl się za mną u Jezusa i Maryi. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rozważ to, jak święta Filomena w swojej śmierci dla Jezusa Chrystusa musiała obrócić w czyn słowo Zbawiciela. Kto nie ma w nienawiści swego ojca i matki i swego własnego życia z miłości do mnie, nie może być moim uczniem. Nie zawahała się ofiarowania wszystkiego, nie bacząc na to, co ciało i krew mogłyby mieć przeciw temu. Czy w mniej trudnych sprawach okazujemy się godnymi naszego Zbawiciela? Jeśli kiedykolwiek zdarza się wybór między Bogiem a stworzeniem, między miłością do Boga a względami ludzkimi, komu dajemy pierwszeństwo? Starajmy się podobać tylko Bogu, a stworzeniom jedynie tylko ze względu na Boga. Niech będą daleko od nas nieuporządkowane skłonności. Umiłowana oblubienico i nieustraszona męczennico Jezusa Chrystusa, po to, aby zachować Twą czystość, Twa bohaterska wiara pozwoliła Ci znieść wytrwale haniebny rodzaj śmierci na ulicach pogańskiego Rzymu. Co więcej, dla chwały dziewictwa i nauki Ewangelii wyrzekłaś się przyjemności cielesnych, uciech i przepychu świata.
Wyrzekłaś się nawet życia swego dziewiczego ciała. Zniosłaś również biczowanie rzemieniami skórzanymi, zaopatrzonymi w żelazne pierścienie i pod gradem morderczych ciosów zostałaś pokryta ranami i stałaś się zupełnie podobna do Zbawiciela, który Cię głęboko miłuje. Przyznaję, że jestem grzesznym stworzeniem. Błagam Cię, święta Filomeno, uzyskaj dla mnie siłę konieczną do tego, abym żył wolny od brudu grzechu i abym umarł jak Ty, wytrwały w wierze świętego Kościoła katolickiego, nawet gdyby miało mnie to kosztować cierpienia, pogardę i życie. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Filomeno, módl się za nami. Zachowaj nas od wszelkiego grzechu i obdarz nas anielską czystością. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na nas i pozostanie z nami na zawsze. Amen.